Знакомство с героями нашей сегодняшней передачи, живущими в Бордонском наслеге Сунтарского района, началось со встречи с 11-летней Ариной. Девочка учится в пятом классе, старательно усваивает школьную программу, в чем ей помогают одноклассники и учителя. Итии хааннаах, эйэҕэс сүрэхтээх мин биир дойдулааҕым, мин үөрэннээҕим. Билэҕин дуо, эн олоҥхо оҕото буоларгын? И пока Арина учится в школе, дома ее ждет приемная мама Екатерина Николаевна. Дорооболоруҥ, мин бу оҕолорбун көрдөрүөхпүн баҕарабын, бу оҕолорбунаан ылбыт диэм диэххэ сөп. Мин бу кыыһым аата Арина, уолум Саша диэн. Биһиги манна кэлбиппит иккис сылбыт. Бордоҥҥо кэлбиппит Тэҥкэттэн Тэҥкээкиннэн начальник кылааһы бүтэр хитери үөрэммэтэхтэр эрээри кэлэн хитери манна үөрэннилэр. Мин оҕолорбун отон туох баар бары үчүгэйгэ тардаһатыыбын. Кинилэр активнай игин хоҕустар диэххэ сөп. Холобура мин кыыһым кыыһым боллаҕына бэйэтэ маннык уруһуйдуурун, арааһы бары суруйарын, бу экраҥҥа мэлдьи кини сууйан-сотон мэлдьи кини уруһуйдаан эбэтэр суруйан бэйэтэ сөбүлүүр туоҕун хайыы диэххэ сөбүй. Кини бу Васё Марка миэхэ аккырык оҥорон бэлэхтээн үөрдүбүтэ быйыл. Уонна бу маннык кэлин өссө хайдан араас оҕуруоннаан иҥин оҥорор. Уопсайынан бэйэтэ талаан өттө, уруһуй өттүгэр учууталаах хайгыыр этэ Мария Михайловна. Инньэ гынан биһиги бу бэйэтэ наар маннык уруһуйдаан тахсар Сашатын, Сашатын, бэйэтин, миигин мэлдьи үөрэ уруһуйдуур диэххэ Бу кини бэйэтэ утуйар хоһо. Уонна кэлин-кэлиҥҥинэн бу мозаиканнан аһара дьарыктанан эрэр. Бу мантыкатын хитэри оҥоруохтаах. Бу кыыспын кытары восьмой восьмой хаҥа дьыл кэннэ буллаады биһи ийэ конкурсугар кыттыыппыт. Ол кыттан кинини кытары ситиһиилээхтик кыттаммыт ото ити кини бастакы подарога буолар, онтукатыттан үөрүү бөҕө. Уонна бу тураллар кини уруһуйдара. Ол саны бэйэтэ хөбүлүүр маннык уруһуйдуурун. Онтон кэлин аһара тупсан иһэр диэххэ Кини тупсан иһэр диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэн ыһылтан ыһыл аайы, ыйтан ый аайы бэйэтин уруһуйдара көнөн уонна бу маны холобура түһэрэн ылбыта уонна боруоста астынан бөҕө кини кырааскалыырын иһин аһара сөбүлүүр. «Мама красивее, люблю лучше» диэн иһитиннигиин аһара суруйар. Осенен оннук мин оҕобун наһаа били ис киирбэх бэйэтин туоҕар аһара туохтуур Дьэ, бэйэтин туоҕар аһара кииримтиэ диэххэ сөп. Бэйэтэ тугу айарынан, тугу уруһуйдуурунан барыта уонна билиини истэнэн эрэр кини бэйэтэ. Аха. Кини бастакы туга бу турар. Аан бастакы фартуга ийэлэр кининтэ хозяйка туоҕар кружогар сылдьар билигин. Аһылык астыыллар, онно тикпитэ домоводствоҕа. Тикэтигэр бу мин киниэхэ анааммын кыыс оҕо буоларым быһыытынан киниэхэ анааммын бу туох суруттарбытым. Маннык массыына кэллэ да олоро түстэ даҕаны бэйэтэ иистэнэн киирэн барар. Интикэтин аһара хөбүлүүр. Аһара үөрэрим диэн бэйэтэ наһаа айдарыылаах бэйэтэ улааттаҕына өссө хити-хити үрдүө диэн үөрэбин. Онтон уолум Саша кини манна хобу хобу баар. Кини наһаа сөбүлүүр хоһун. Постоянно хубунтукатыгар олорон уруһуйдуур. Бу художественнай кинигэлэрэ тураллар иһитини аһара ааҕарын сөбүлүүр. Уонна үксүлэрэ бу кини наҕараадалара уонна Арина миэнэ диэн миэнэ чатыйтын аҕыйах кини бэйэтин туга хитиһиитэ хитинтэн көстөр. Үөрэҕэр кыһаллар, үөрэҕэр мэлдьи ирдэбиллээх оҕустук сыһыаннаһар. Инньэ гынан мин Сашабын үөрэрим дьэ кини улаатарыгар хитиһиилээх оҕом хитиһиилээх буолуо диэн мин эрэнэбин. Онно кини хаамай туоҕа диэтэхпинэ үҥкүүлүүрүн сөбүлүүр. Кини туохха ким тэтимнэргэ сылдьар, хахалыы үҥкүүнү үҥкүүлүүр. Инньэ гынан туох диэххэ дьөһөгөй диэн үҥкүүнү аһара үҥкүүлүүр. Инньэ гынан мин оҕолорбун ылбыппар уолбун 9 сыл буолла ылбытым. Инньэ гынан наһаа дьоллоохпун дии саныыбын. Кыыспын ылбытым 5 сыл буолла. Биһиги наһаа эйэлээхпит, бэйэ-бэйэбитигэр өйдөһөбүт, улахан дьону убаастаан диэн аһара үөрэбин, үөрэтэлиибин, үөрэххитигэр кыһаллыҥ диэн отон оҕо-оҕо курдук мэлдьи хайҕыы сатыыбын, кинилэр сөбүлүүр астарын мэлдьи астыы сатыыбын. Онон мин туох да оҕолон иитиэн баҕарар дьоҥҥо этиэхпин баҕарабын. Оҕону ылан иитиҥ, оҕо киһиэхэ дьолу эрэ аҕалар. Күн аайы кыһалҕабыт онон бүтэр диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр кыраларыттан биһиги оҕону көмүскэһэн иитэр буоллахпытына, оҕону таптаан иитэр буоллахпытына, биһиги оҕолорбут улааталларыгар улахан ситиһии, көмө буолуо диэн этэбин. Благодаря должному воспитанию Екатерины Николаевны 12-летний приемный сын Саша имеет большие достижения. Вот бриллиантовые нотки. Мы, мы, ну, мы, мы, мы танцевали. В танце учит учительница Юлия Владимировна. А это я получил грамоту юный чтец, что я хорошо, ну, читаю и, и что я люблю литературу, книги. Мама у меня хорошая, добрая, красивая. И я ее люблю. Любовь и поддержка друг друга чувствуются во всем. Оҕолорум бэйэлэрэ хиэри хахати хиэрин туомун тутуһар буоланнар бэйэлэрэ харысхал талан ылбыттара. Инньэ диэн этиэхпин баҕарабын, тоҕо диэтэххинэ бу уолум киэнэ бэйэтэ хобуну талабын диэн ылбыта. Инньэ гынан биһигини харыстыы сырыттын, биһигини өйүү сырыттын диэбит курдук оберег бу. Инньэ дьэ харысхал. Онтон кыыһым киэнэ кыыһым талбыт оберега бу турар. Кини наһаа сөбүлүүр, бэйэтэ хубуннук хаха оҕото буоларын быһыытынан биһиги харысхаллаах буолуохтаахпыт диэн токкуйдаах өйдөөх ханаалаах. Ото бэйэм уонна культураҕа үлэлиир буоламмын хаха хиэрин туомун тутуһа сатыыбыт. Мин кыыспын боллаана детдомтан ыларбар кини ол онтукатын постоянно ханаан таххар этэ. Тоҕо диэтэххинэ биһи детдомҥа би кэлин бара сылдьыппыт ыһыахтарыгар. Онно наһаа да үөрэн кэлбитэ. Мин детдом туоҕар улахан махталлаахпын диир. Тоҕо диэтэххинэ ото кырыһааһыгар кини онно олорбута. Ол, ол да буоллар кини биһиги маамабытынаан маннык олорон биһигини бу харыстаатын диэн хобуннук харысхалы олох бэйэтин баҕатынан талан бу ылан туруорар. Кинилэр миэхэ күндүлэрэ диэн миигин хайдах эрэ өрө тутар курдуктар. Ийэ, ийэ, ийэ курдук наһаа дьоллоохпунан ааҕынабын. Оҕолорум мин бэйэм сөбүлүүр өҥмүн, мин бэйэм хайдах астыырбын, мин оҕолорум бэйэлэрэ били дьэ уопсайынан наһаа сыаналыыллар. Маама быһыытынан мин дьоллоохпун диэхпин баҕарабын. Инньэ гынан мин детдом туоҕар коллективар онно улахан туох благодарность этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ миэхэ миигин өйөөннөр, өйдөөннөр ити кыыспын биэрбиттэригэр уонна опекунстволар өйдөөн ханаан миэхэ уол оҕону тиксэрбиттэригэр хаһааҥҥытааҕар даҕаны бэйэм олох төрөппүт оҕолорум курдук иитэн, долгуйан тураммын олох кинилэри наһаа таптыыбын. Онон мин оҕолорбунан киэн туттуохпун баҕарабын. Екатерина Николаевна – человек с открытой душой и добрым сердцем. И мы рады, что таких приемных родителей, как она, у нас становится все больше. Знакомьтесь, Александр. Меня зовут Александр, мне 17 лет, учусь в 9 классе. Занимаюсь боксом всего лишь один год. После школы я планирую сначала в армию пойти, отслужить, потом уже пойти на работу в пожарку МЧС. После МЧС, как я отработаю год, два, полтора, я уже пойду на военную службу. Александр очень серьезный и целеустремленный парень. Он ведет здоровый образ жизни, не отказывается от поручений, выполняя все быстро и в срок. А еще Саша очень любит проводить время в столярной мастерской. Руководитель отмечает его усидчивость, увлеченность и аккуратность в работе. Александр с удовольствием обучается новым техникам, начиная от заготовки материала и заканчивая изготовлением различных изделий. У Александра есть четкая цель в жизни – окончить школу и стать военным. Это очень серьезная и достижимая цель. И мы надеемся, что Александр обретет наставника, который поможет ему в реализации намеченных планов. Учусь я в третьей школе, 9 А класс. Что бы ты хотел в жизни получить? Чего достичь? Взять профессию, отучиться, стать на ноги, завести семью. Никита находится в центре совсем недавно. Ему 16 лет, и он нуждается в наставнике, человеке, который поможет ему определиться с выбором учебного заведения и расстановке правильных приоритетов в жизни.